Nih balonku ada 5. Baru balonku ada 5, kecil tuh mah, ada bapaknya. Tenang bang, saya bayar tuh rumah saya bang. Iya, kita percaya bang. Itu yang ada mobilnya. Dong. Iya. Udah nyanyi bang. Bang, Udah lu aja yang nyanyi. Ustaz, tentang kita yang butuh Nih, duitnya. sekarang lu gue yang teprok, lu yang nyanyi. Oke, tadi pertama gimana dah? Balonku ada 5. Oh, yuk. Ayo udah nyanyi. Teprok ya. Iya. Balonku ada 5. Ya terus. Rupa-rupa warnanya. Ya terus. Merah, kuning, kelabu. Merah muda dan biru. Meletus balon hijau dor. Tuh, tuh, tuh bang. Saya suka yang hijau bang. Yang merah yang betul yang merah aja bang. Emang apa? Kalau yang hijau saya suka banget bang. Kok bisa begitu sih? Iya bang. Udah loh. Saya kagak bayar bang. Dah kalau kagak lu bayar, ntar mobilnya gua ambil. Lah bodo amat. Itu bukan mobil gua, bukan rumah gua. Lalu mau kemana?